11 mánaða stúlkan sem lést í bílslysinu við Núpsvepp var ekki í bílstól þegar lögregla kom á slysstað. Barnastóllinn í bílnum var laus. Vegrið á brúnni myndi vart að duga til að halda fólksbíl, segir umferðasérfræðingur. Stjórnendur gamla Landsbankans voru í dag ýmist sýknaðir af tugmilljóna kröfum eða málum gegn þeim vísað frá dómi. Gamli bankinn þarf að greiða rúmar 120 milljónir króna í málskostnað. Kúrdar í Sýrlandi hafa óskað eftir aðstoð stjórnarhersins við að verjast árásum Tyrkja. Óttast er að upp úr sjóði að nýju eftir að tilkynnt var að Bandaríkjaher væri á förum frá Sýrlandi. Samgönguráðherra segir að vilji sé til þess að viðhalda byggð í Árneshreppi en ekki sé hægt að flýta vegaframkvæmdum frekar. Engin áform eru að rjúfa einangrun með auknum snjómokstri. Þjóðin klofin í afstöðu til flugeldasölu, helmingur vill banna hana eða hefta. Forsætisráðherra keypti í morgun græðling í stað flugelda til styrktar björgunarsveitunum. Gott kvöld. Lögreglan á Suðurlandi bíður þess að geta náð tali af mönnunum tveimur sem lifðu af slysið við Núpsvötn í gær. Þeir voru of þungt haldnir í dag. Lögreglan segir að lækka þurfi hámarkshraða á einbreiðum brúm og fór þess síðast á leit við vegagerðina rétt fyrir jól. Þau sem voru í bílnum voru í sömu fjölskyldu, öll breskir ríkisborgarar en ættuð frá Indlandi. Þetta voru bræður og eiginkonur þeirra og þrjú börn. Konurnar létust og 11 mánaða dóttir annarar þeirra. Börnin sem komist lífs af eru 7 og 9 ára. Annað barni slasaðist mikið og annar karlmaðurinn hlaut höfuð áverka en hinn beinbrot. Lögreglan hyggst tala við þá helgina ef líðan þeirra verður nógu góð. Við erum svo náttúrulega næsta að fá hjá þeim atburðarásina hvað gerðist. Þannig að við fáum einhver ljósari mynd á málið. Ættingjar fólksins er á leið til landsins frá Indlandi og fá flýti meðferð í vegabréfa eftirliti hér. Fulltrúi rannsóknarnefndar samgönguslysa skoðaði vettvanginn í dag. Sérstaklega verður kannað hvort og hvaða öryggisbúnaður í bílnum var notaður eins og til dæmis öryggisbelti. Fram kemur í tilkynningu frá lögreglu að barnabílstóll í bílnum var laus þegar að var komið og að unga stúlkan sem lést var ekki í barnabílstólnum þegar lögregla kom að. Sveinn Kristján segir að hinar mörgu einbreiðu brýr á Suðurlandi séu gríðarlegur slysavaldur. Já, við teljum að sé nauðsynlegt að lækka hámarshraða við brýrnar og þú ferðin á brýrnar að þú sért ekki á 90 km hámarshraða. Þannig að það er eitthvað sem ég held að við getum að ættum að íhuga strax að það er aðgerðir sem er auðvelt að fara í. Hafið þið nefnt að við vegagerðina þá hugmynd að lækka hraðan við þessa brýr? Já, þessir hlutir eru allir umræðu og voru bara í umræðinu akkurat núna fyrir jólin. Þið óskuðu eftir því við vegagerð rétt fyrir jól að hraðin eru tekin niður við einbreiðabrýr? Já, og svona fórum á leið þess að við á að það sé svona allavega hugað að því og við höfum svo svona gert það áður. Hann segir hæfilegan hraða 50-70 km á klukkustund á einbreiðu brúnum. Það er nú svo sem leiðilegt að segja það að við erum að verða nokkuð vön þessum aðstæðum. Við erum að fá mikið af þessum slysum. Þetta er 8. bana slysið umferðin hjá okkur í þess ári. Hópurinn sem að á við þessi slys, þetta er sami hópur sem að núna koma að þessu slysi og átti við rútuslysið á sama tíma í fyrra. Vissulega býtur þetta í. Sérfræðingur í umferðaröryggi segir að vegrið á brúnni við Núpsvötn sé ekki samkvæmt nútíma stöðlum. Hann efast að haldi litlum fólksbíl, hvað þá stærri bílum og rútum. Jóhann Bjarni Kolbeinsson fréttamaður ræddi við hann á brúnni í dag. Lögregla telur að jeppinn hafi snúist hér á brúnni, hafnað uppi á vegriðinu, skautað eftir í þó nokkra vegalengd, farið svo fram af brúnni og hafnað svo hér á sandinum einhverjum 8-10 metrum neðar. Hvað geturðu sagt þetta vegrið hér yfir Núpsvötn? Þetta er ekki að samkvæmt staðli, ekki samkvæmt því sem við gerum í dag og þessi brú er byggð einhvern veginn með kringu 1975 eftir bara þeim viðmiðum sem þá voru, en þetta stendst engan veginn þar kröfur sem við gerum í dag. Þetta er alltof lágt fyrir það fyrsta, þetta ætti að vera 75 cm hátt. Stoðirnar í þessu eru bara einhverjar uppbitar sem eru keyptir einhver staður út í búð og þetta er soðið hérna við brúagólfið og síðan hefur brúagólfið verið hækkað og það gerir þetta miklu lægra fyrir vikið og þetta er bara alltof veikt til þess að halda bílum. Þetta hérna nær ekki einu sinni lágmarksstaðli fyrir vegrið og það er útilokað að þetta haldi bíl, jafnvel litlum fólksbíl.
Almennlegt handrið, hefði það komið í veg fyrir að svona illa færi eins og í gær? Verulega líkur á því og þið sjáu bara bílinn sem var að fara hérna framhjá að það er bara útilokað svona búnaðir haldi bíla þessari stærð. Hér eru við svo við nýju brúna yfir Múlakvísl. Hvað geturðu sagt mér um vegriðið á henni? Þetta er eins og á að gera og alla brýr sem hafa verið byggður undan fyrir 5-6 ár eru með þessum búnaði hér sem er fyrir stóra bíla og litla bíla með góðu löngu vegriði fyrir framan og púðum, allt samkvæmt stöðlum. Þetta er örugt hér? Þetta er örugt, svona á að gera þetta. Og þetta sorglega slys eru þetta áminning bara það að við þurfum að flýta framkvæmdum miklu meir. Hættan í vegakerfinu er því miður allt og víða. Við munum líka óska eftir því að vegagerðin fari svona yfir þessa öryggisþætti er varðar vegriðin eins og hefur komið fram að þau eru sum hver orðin eldri af eldri stöðlum og það er ágefni. Fulltrúar VR, Eflingar og Verkalýðsfélags Akraness komu til fyrsta samningafundar með Samtökum atvinnulífsins hjá ríkissáttasemjara í dag. Félögin klufu sig frá starfsgreinasambandinu í kjaraviðræðunum og ákváðu að vísa málum strax til ríkissáttasemjara. Á fundinum var farið yfir stöðuna og framhaldið. Fundurinn stóð í rúma klukkustund og boðað hefur verið til nýs fundar 9. janúar. Stjórnar erinn í Sýrlandi náði borginni Manbidsa sitt vald í morgun. Hún hefur verið á valdi uppreisnarmanna í 6 ár. Kúrdar hafa óskað eftir aðstoð stjórnarhersins við að verjast árásum Tyrkja. Stríðið í Sýrlandi hefur staðið í nær 8 ár og kostað mörg 100.000 mannslíf. Donald Trump Bandaríkjaforseti tilkynnti í síðustu viku að hann ætlaði að kalla hersveitir heim frá Sýrlandi. Í óvæntri heimsókn til hermanna í Írak í gær sagði forsetinn að hlutverki Bandaríkjanna sem einhvers konar alheims lögreglu væri lokið. Our presence in Syria was not open-ended and was never intended to be permanent. 8 years ago we went there for 3 months and we never left. Bandaríkjamenn hafa stutt Kúrda í baráttu þeirra meðal annars við Íslamska ríkið. Kúrdar hafa náð til sín töluverðu landsvæði sem þyrnir í augum Tyrkja sem líta á varnarsveitir þeirra sem hryðjuverkasamtök. Tyrkir eru að flytja hergögn að yfirráðasvæði Kúrda en þeir hafa óskað eftir aðstoð sýrlenska stjórnarhersins komið til átaka. Suriye'nin bir defa bölünmesine zaten karşıyız ama bizim bütün hedefimiz oradaki terör örgütlerinin oradan çıkmasıdır. Terör örgütlerinin çıkması halinde zaten bize de yapacak iş kalmaz. Borgin Raqqa liggur milli yfirráðasvæðis Kúrda og stjórnarhersins og þar hryllingur stríðsins að koma betur og betur í ljós. Fréttamaður danska ríkissjónvarpsins hitti hóp manna sem hefur síðustu vikur unnið við að grafa upp lík í stærstu fjöldagröf borgarinnar sem kennd við Panorama, en talið að þau séu 1500. Det her var engang en park, en offentlig park, hvor syrerne kom og sad og holdt picnic, og i dag er det en massegrav. Indtil videre så har de tapre herrer, der sidder hernede, de har gravet over 500 mennesker ud af de her grave. Både civile og krigere er begravet her. Samgöngu og sveitarstjórnarráðherra segir að vilji sé til að viðhalda byggð í Árneshreppi og að verið sé að hrinda upplugri byggða áætlun í framkvæmt. Ekki sé þó unnt að flýta vegaframkvæmdum frekar. Verkefnastjórn brothættra byggða í Árneshreppi sendi samgöngu og sveitarstjórnarráðherra ákallum að ráðast í brýnar samgöngubætur, eins og á veiðileysuhálsi. En íbúar óttast að byggð fari í eyði ef ekkert verður að gert. Svona í ljósi þess sem að við hefum verið að horfast í augu við umferðarþungan sem hefur orðið hér og þessi alvarlegu slys sem að við erum að leggja áherslu á að reyna að koma í veg fyrir, að þá getum við því miður ekki gert allt í einu, en erum að flýta þessu verkefni eins og hægt er. Framkvæmdir á veiði leysuhálsi eru taldar lykil þáttur í að tryggja heilsárs samgöngur til og frá hreppnum, en ekki á að ráðast í framkvæmdir fyrir árið 2022. Þá hefur verið kallað eftir því að einangrun hreppsins verður rofin og moka frá janúar fram í mars. Sigurður Ingi segir engin áform að breyta því fyrirkomulagi. Vegna þess hvernig samgöngum háttað á vegum, að þá hafa menn styrkt flug til þess að tryggja einmitt samgöngur á þennan stað. Oddviti Árneshrepps gagnrýnir að velja þurfa á milli samgöngumáta. Ég skil ekki af hverju það á endilega að vera bara einn möguleiki fyrir fólk sem býr á svona stöðum eins og við gerum. Það vita það allir sem vilja vita það að vestfirðirnir í heild eru bara aftarlega á merinni miðað við aðra landshluta
og það virðist ekki eiga laga það neitt. Sigurður Ingi segir að það sé vilji til að viðhalda byggð í Árneshreppi og bendir á að samkvæmt nýrri stefnumótandi byggðaáætlun hafi sveitarfélagi fengið styrk fyrir verslun. Ég geri mér vel grein fyrir því að þetta er viðkvæm byggð eins og því miður og margar á Íslandi ennþá. En við erum að leggja stað með nokkuð öfluga byggðaáætlun, fullt af verkefnum og tólum í verkværikistinni þar og við munum beita þeim það sem við á. Stjórnendur gamla Landsbankans voru ýmist sýknaðir af tugmilljóna kröfum eða málum gegn þeim vísað frá dómi í dag. Héraðsdómur dæmdi LBI, gamla bankan, til að greiða stefndu 123 milljónir króna í málskostnað. Málin sem stjórn LBI höfðaði gegn bankastjórunum Sigurjóni Þórn Árnasyni og Halldóri og Kristjánssyni og fleirum eru þrjú talsins og hafa velst árabil fyrir dómstólum en þó voru höfðuð árið 2011 og 2012. Og alls var krafist að stjórnendurnir greiddu 72 milljarða króna í skaðabætur vegna ákvarðana sem þeir tóku í starfi fyrir hrun. Einnig var þess krafist að tryggingafélög sem voru með ábyrgðartryggingu fyrir stjórnendur bættu tjónið. Stærsta málin af þremur var vísa frá dómi en það varðaði fjármuni að upphæð 35 milljarða króna sem greiddir voru út 7. október 2008 þegar fyrirláa bankinn var gjaldþrota. Peningarnir fóru að mestu til dótturfélags bankans og félags sem var tengt einum helsta eiganda hans. Annað mál varðaði 11 milljarða sem fór í byrjun október 2008 til Straumsburðarás og var því einnig vísa frá dómi. Í þriðja málinu voru stjórnendurnir krafðir 16 milljarða króna fyrir að hafa ekki gengið að tryggingum til fjárfestingafélags í eigu Björgólfs Guðmundssonar. Sýkna var í því máli. Þá dæmdi héraðsdómur LBI til að greiða bankastjórunum tveimur millistjórnendum og tveimur tryggingafélögum alls 123 milljónir króna í málskostnað. Þetta er ánægjulegur dagur fyrir umbjóðanda minn. Hann búinn að standa í þessum málaferlum síðan 2011 og 2012 og þetta er sem sé þrjú mál sem að er annars vegar tveimur vísa frá og hann er sýknaður í einu. Þetta er mjög góð niðurstaða svona í lok ársins 2018, þegar 10 ára frá hruni. Pétur Örn Sverrisson, lögmaður LBI, sagði í samtali við fréttastofu að stjórn LBI fari yfir niðurstöðu héraðsdóms og taki ákvörðunum framhaldið að því loknu. Allt ætlaðum koll að keyra í fulltrúadeild ítalska þingsins í dag þegar stjórnarandstæðingar mótmæltu fjárlega frumvarp ríkisstjórnarinnar. Forsætisráðherra Ítalíu segir það alrangt að frumvarpið sé samið af Evrópusambandinu. Mikið undir á ítalska þinginu en samþykja þar frumvarpið í báðum deildum ítalska þingsins fyrir áramót. Þá þarf Evrópusambandið að leggja blessun sína yfir það en framkvæmdastjórn Evrópusambandsins hafnaði fyrra fjárlega frumvarpi þar sem það samræmdist ekki stöðugleika og vaxtarsamkomulagi aðildarríkja á Evrusvæðinu. Nýtt frumvarp var síðan lagt fram eftir miklar samningaviðræður við sambandið. Óvíst er hvort ríkisstjórnin geti fjármagnað öll kosningaloforð sín með nýju frumvarpi en flokkarnir höfðu lofað mikilli útgjaldaaukningu. Þá hefur verið harðlega gagnrýnt að nýju frumvarpi sé gert ráð fyrir því að hækka skatta nær tvöfalt á góðgerðarsamtök. Það þinginu var slitið í dag sauð upp úr. Sospendiamo per 10 minuti. Forsætisráðherra Ítalíu sagði í ávarpi sinni í dag að Ítalía hefði fullt sjálfstæði til að semja fjárlega frumvarp. Quindi per carità, l'opposizione ho visto che cavalca un po' accarezza questa idea della manovra scritta a New York, a Bruxelles. Non è affatto vero. È stata scritta in Italia. È assolutamente improprio dire che il governo è sotto osservazione della Commissione Europea. Diciamo che tutti i paesi che fanno parte di una famiglia, della famiglia europea, in particolar modo dell'Eurozona, sono sotto osservazione, nel senso che ci sono delle regole, dei vincoli, c'è un quadro di regolamentazione che va rispettato. Kosið verður frumvarpið á morgun. Ef það verður ekki samþykkt, verður útgjöldum ríkisins að öllum líkindum haldið óbreyttum og vonir á aðgerðum af hálfu Evrópusambandsins. Og frá Ítalíu og hingað heim. Bretar hafa sett mikinn svip á jólahaldið á Norðurlandi. Fjöldi breskra ferðamanna dvelur á Akureyri og nágrenni jól og áramót. Þrátt fyrir það voru aðeins tveir veitingastaðir opnir á Akureyri jólin. Breska ferðaskrifstofan Superbreak flýgur nú til Akureyrar annan veturinn í röð og verða flugferðarnar 29 í vetur og vor. Þrjár vélar á vegum félagsins lenda á Akureyri yfir hátíðirnar, 130 manns í hverri vél og Bretarnir láta vel af dvölinni hér og íslenskum jólum. It's normal for you to be
abroad over Christmas? No, this is our first time away from Christmas, so I'm missing my mum and dad and the family. But it's been lovely. It's an experience. And here you celebrate it very different to the UK, so it's amazing to have like the Christmas spirit here is a lot bigger than the UK. So it's really nice to see. Oh, it's lovely. It's guaranteed of a white Christmas. Okay. It's nice to see the snow and the mountains. Flestir dvelja í fjóra daga og margir fara í skipulaða ferðir, meðal annars austur í Mývatnssveit eða út með Eyjafirði. Þá mjög vinsælt að fara í hvalaskoðun. Yes, we have very good days over Christmas. Actually, 2 days ago we had such a big group of passengers, we had to take 2 boats on one trip. Þetta mikil lyftistöng og aukningum alveg hreint bara, alveg helming frá því fyrra. Þetta algjör viðbót við það sem við höfum verið að sjá. En fyrirtækin taka misvel við sér því aðeins voru 2 veitingastaðir opnir á Akureyri jóladagana. Og það hefði alveg hreint verið í lagi að einhver hefði svolítið vaknað af dvalanum og hugsað fyrir því að vera með opið. Og þessi þjónusta verði að fylgja auknum fjölda ferðamanna yfir veturinn. Þetta engin ný sannindi, fólk veit þetta. Þetta bara svona spurningin aðeins að líta í eigin barm. Mæðgur í Mjóafirði þurftu að hugsa í lausnum þegar að öll önnur börn fluttu úr firðinum og kennarinn líka. Netsambandið svo lélegt að ekki hægt að nota fjarkennslubúnað fyrir eina nemanda bæjarins. Kennslustund að hefjast í Mjóafirði og mæðgurnar Erna Ólöf og Jóhanna Björg eru þar í aðalhlutverkum. Þær þurftu að hugsa í lausnum þegar hin börnin fjögur fluttu frá staðnum á einu bretti og kennarinn líka. Við byrjum á að þýða það sem í gulurömmunum er, Civil rights. Já, mannréttindi mitt. Já. Það oft á kvöldin eða þegar ég komin heim og þá fer ég og opna starffræðibókina og reyna að leysa starffræðiformúluna sem krakkarnir eru með og ég googla það nú líka stundum hvernig ég á að fara að þessu og svo er ég svo heppin að ég get hringt í dæturnar. Ein þeirra er nú verkfræðingur þannig að ég hringi mjög oft í hana. Náminu stýrt úr Nesskóla í Neskaupstað og Jóhanna fer þangað reglulega. Tilvalið hefði verið að nota fjarfundabúnað til fjarkennslu en vandamálið að Mjóifjörður tengdur með hægu og bilanagjörnu örbylgjuloftneti. Fjarskiptin okkar, þau eru náttúrulega alveg í mólum, hreinlega, því að það koma bara heilu dagarnir þar sem við höfum ekki einu sinni fastlínun okkar í lagi. Það að bæta við ljósleiðar og koma með almennilegt netsamband. Og af hverju? Til þess að bara þetta virki allt saman og þannig að það verði fjölmennar kannski hérna eða eitthvað. Við þurfum ljósleiðara. Það bara, ég ætla að segja þetta svo sterkt. Stjórnvöld ætlaði að leggja ljósleiðaran sem hefði líklega verið komin í gagnið hefði ekki verið fyrir ágreining við landeigenda í Seyðisfirði línuleiðina. Þangað til verða þær mæðgur án myndsambands við skólastofu í Neskaupstað. En hvað sem fjarskiptum líður verður verklegt nám oftast að leysa á staðnum. Það fyrir bara fram heima og íþróttinn er á hestbaki og smala og textilmennti í stofun hjá ömmu. Heimilisfræðin, hún fer fram náttúrulega bara heima. Hún fær að malla eitthvað í potti eða baka eitthvað og svo þarf hún náttúrulega að ryksuga. Mamma græði sig þetta mjög mikið á mér sem nemanda að láta mig gera hússtörfin. Rúmlega helmingu landsmanna vill hefta eða banna sölu flugelda samkvæmt nýrri könnun Maskínu. Flugelda sala Landsbjargar hófst í morgun. Nú hægt að styrkja björgunarsveitirnar án þess að kaupa flugeld. Svona rótaskot kostar 4.000 krónur og táknar græðling sem gróðursettur verður í nágrenni við Þorlákshöfn næsta sumar. Forsætisráðherra kefti fyrsta rótarskotið við opnun flugeldasölunar í morgun. Mér finnst þetta algjörlega frábært framtak að fá tækifæri til þess að styðja við skógrækt og landgræðslu og styðja leið við hið mikið væri starf björgunarsveitina og við erum auðvitað bara, höfum verið mynd á það núna nýlega hversu mikilvægt það að hafa þetta fólk sem sinnir sjálfboðastarfi allan á sér hring og eru alltaf til tags á að draga úr flugeldasölu. Þetta eru þetta nokkuð sem við þurfum bara að horfast í augu við og síðustu áramót voru þetta sérlega sterk áminning mikla mengun af flugeldum þannig að ég held að við þurfum auðvitað að horfa til lengri tíma í því.
Ég leita samt eftir mér að kaupa stjórnuljós hérna aðan, en ég held að það sé nú lágmarksmengun af því. Aldrei hefur gildið svifryks verið hærra á höfuðborgarsvæðinu en síðustu nýársnótt, en þá var veður óvenju stillt. Spár fyrir komandi nýársnótt eru kvikar en útlit er fyrir norðlæga átt á höfuðborgarsvæðinu í kringum 5 til 10 m á sekundu, sem gæti feykt svifryki að einhverju leiti út á haf. Ef markam á könnun maskinu klofnar þjóðin nokkurt megin í tvennt í afstöðu sinni til flugeldasölu. Rúmur helmingur landsmanna vill hefta að einhverju leiti sölu flugelda eða banna þá alfarið. 45% vilja hafa fyrirkomulagið óbreytt. Borginni þurfum með þetta sveitafjöldin og svolítið þá verður það í lagi. En allir sé að skjóta byrja ekki, þetta er bara rugl, svo stór hætta þessu. En nú er þetta svona aðal fjármögnunar leið björgunarsveitina, hvað er það er þá að gera? Eins og að gefa sér tríða þarna, þetta er mjög sniðugt. Ég ætla að kaupa flugelda. Ég vona að það drægi ekki úr þeim þrátt fyrir mengun og annað slíkt. Það eru of miklu peningar sem fara í það en ég held að mest sé það ríka fólki sem gerir það. Þetta er náttúrulega skemmtileg hefð og alltaf ég virði það en ég held að þessi komið tíma að breyta til. Ég held að björgunarsveitin maður bara fá að hafa eina flotta sýningu og segja bara já. Fyrir okkur til að sjá og en við þurfum að varvita umhverju og hugsa jörðin okkar. Og Reykjavíkuborg varar við svifryksmengun áramótin. Heilbrigt fólk geti fundið fyrir óþægindum í öndunarfærum allt fram á nýársdag verði mengun mikil. Mælt er með því að viðkvæmir og börn haldi sig innandyra í kringum miðnætti. Þó fólk hvatt til þess að ganga rétt frá flugeldarusli og loka gluggum. Og þá það veðrið. Það verður suðvestan strekkingur næsta sólarhringin með snjó eða slyddu jeljum landið vestanvert. En bjartviðri og jafnvel létt skýjað austanlands. Kólnandi veður og víða vakt frost á morgun. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer betur yfir veðrið rétt á eftir. Og þá skulum við sjá hvað Haukur Harðarson verður með í íþróttum kvöldsins. Það er óhætt að segja að baráttanum miðjumannsstöðunar í lokahópi Íslands fyrir HM í handbolta í janúar sé hörð. Besti leikmaður úrvalsdeildar karla í fótbolta 2013 kominn heim. Björn Daníel Sverrisson gerði 4 ára samningu uppeldisfélag sitt FH í dag. Og Guðjón Valur Sigurðsson fór á kostum með Rænikar Löfven sem tapaði fyrir Kíl í toppslag í þýska handboltanum í gærkvöld. Og þá að helstu atriðum þessa fréttatíma. 11 mánaða stúlkan sem lést í bílslysinu við Núpsvötn var ekki í bílstól þegar að lögregla kom á slysstað. Barnastóllinn í bílnum var laus. Vegriðið á brúnni myndi vart halda fólksbíl, segir umferðarsérfræðingur. Stjórnendur gamla Landsbankans voru í dag ýmist sýknaðir af tugmilljóna kröfum eða málum gegn þeim vísað frá dómi. Gamli bankinn þarf að greiða rúmar 120 milljónir króna í málskostnað. Kúrdar í Sýrlandi hafa óskað eftir aðstoð stjórnarhersins við að verjast árásum Tyrkja. Óttast að það sjóði uppur að nýju eftir að tilkynnt var að Bandaríkja her væri á förum frá Sýrlandi. Samgöngu ráðherra segir að vilji sé til að viðhalda byggð í Árneshreppi en að ekki sé hægt að flýta vegaframkvæmdum frekar. Engin áform eru að rjúfa einangrun með auknum snjómokstri. Þessum fréttatíma lokið en íþróttir og veður eru framundan. Næstu fréttir eru í útvarpi klukkan 10 og alltaf á rúf.is. Verðið sæl og njótiði helgarinnar.